Bible changa isim diu chu John bung 1. Hiche a hi ina lut diu ahi. John bung 1 chang 43 a pat a chang 51 sunga. Gospel John bung 1 chang 43 a pat a chang 51. Hiche thu a hi Nazareth a kona ipi thilpha soh thei ding ham ti jong hi ajaovin, S Khomunum a kona ipi thilpha soh thei ding ham ti jong hi ajao vang kati pon, atengle Samuel a kona ipi thilpha soh ding ham ti ham khat ahilou ahile, tujan lhanga ipi thilpha soh thei ding ham ti amin eisei diu ham ti jong akilangin na. Hiche hi kana sei kha ahitan jongle, kibang chet hijongle, a Bible chang hi hung kibangin, athupi tujingkah gospel thupi hi, aman eikou masang uva chu aman eihet u ahitai. Aman eikou masang uva chu aman eihet u ahitai, ati. John bung 1 chang 43 a pat a chang 51. Hiche Bible chang sunga kisei hi hin sim tho da tang kating, keiman hin sei ing kating. Hiche phat khat lai chun Jesu Christa hin Philip hi akouvin ahi. Nei jui in atin. Hiche a chu Philip in jong thuphalou hel in Jesu chu ajui tai. Ajui seh seh hilouvin ipi abol kit nam iti ahile, Nathanael koma hin ache in, keihon Mosi le themgao thusei Messiah chu kamu tauve, tia hi agasei. Kholai lenga na agache, agasei. Ama chu Nazareth Jesu, Joseph chapa ahi, ati. Hiche a chun Nathanael chun, ipi Nazareth a ipi thilpha soh kha um, ati chu. Hiche a chu Philip in iti donbut am, adonbut na hi ngei kasan. Anil tete pon, Nazareth a kona ipi thilpha soh ngem, nahet kha lou, khat tang ati pon. Imacha sei poi, atang asei pen tah chu. Nazareth a kona thilpha ipi soh ngem tia ahin sei chu, adonbut dan hoi kasa mong mong in. Ahile, achuti le, Nazareth a kona thilpha ipi soh ngem tia hi nalung sei a, natahsan na ding angong kai le, nangma tah hungin lang hung ven, ati pi. Hungin lang hung ven, come and see, ati. Hungin lang hung ven atin, hiche a chu Nathanael chu ache ti chu akichen e. Ache, ache le Jesun agal a kon ahin mu tan. Vo, veuvin, joulhepna beihel, Israel mitheng tah khat, Israel tahbeh joulhepna jaolou hel, Nathanael ahung e, tin miho koma asei phong tan. Hiche a chu Nathanael hi alung hung kihei pai tai. Iti neihet ham, ati. Jesun, Philip in nakou masanga theichang phung noiya naum a chu kamusa nahitai, ati. Achu, oh, nang Pathen chapa nahi e, ati pai tan. Jesun, theichang phung noiya naum a kamu e kati jeh manseh a natahsan ham? Ven, tua kalah hi, mihem chapa chunga vantil ho akumsuh a akaltou hi namu jing ding ahi, ati. Pathen thingsimna ven phattheiboh pe tauhen. Hiche a kona hon ijildoh chu gave leu hen. Philip in Nathanael chu Jesu koma ahin puilut masanga chu Jesun ama hinkho chungchang thu kichehtah a ana hetsah ahitai ti. Hiche banga chu Pathen in nangma jong nahinkho masangpeh a pat a chu nana hetsah peh ahitai. Amen. Philip in Nathanael chu akouva Jesu thu aseipeh masang pehpeh a Jesun theichang phunga atou vang chun kahet ahitai, atipeh banga hi. Tuni kah a jong kei jong, nang jong kigel in, personal tah in, changval tah in kigel in. Hoi na kona nahung kipatdoh masanga ti taute. Atahbeh sa dingin jani lhah a pat a nalunggel, nakingaito ni jousen chu ahetna asophah peh Jesu Christa. Tujingkah hoi in nahung kona jong kamu ahitai ahin ti. Ahilou napen masanga, nanu naobu sunga naum a pat a kahetsah ahitai ati. Psalm number 139 chu vele, Pakai nangman kanu naobu sunga kahung kijil a nahetsah ahitai ati. Atengle katou thim pet jong nahe, kadindoh pet jong nahe, nang kom imacha kisel poi. Nang gin hoiya kisel ing katem, la ang isauvin houbung la nga a khun. Twikhanglen Lenggal kai jong leng. Hung tou, hung tou bo. Kipa la. Twikhanglen leng galkai jong leng chom nangin na um in nei ve jing nai. Ka masang lou nei khel tan ji e, ati. Nathaniel chu theichang phung noiya atou peh na chu Jesun asei. Hicheng chu kamu nei tai, ati. Nahung kipatdoh masang, nahung kipatdoh masang a. Jesun, nalunggel, nalungthim chu kijet na kichen tah a, ima nasei masang a ahetai, ti pa chu. Tuin kahung vel geldoh kit tai. Mi khat hi eihet chen behseh teng kiphat lam jong um in, kichat jong um jin. Eihet chen behseh teng kati na. Hia hi, mihem jong hi, iji seh seh, iji jong cha ijang jong kihet chen behseh jong kadei behseh pon. Eihet chen behseh dinga kadei pen hi Pathen, Jesu Christa hi, hi dingin kanom in. Ijin jong eihet chen behseh le, iti sei ding ham. Ai, kanom behseh pon. Kasei jin. Hetchen chungchang thu hi kasei nom in. Eihetchen behseh kiti hi. Eikihetchen behseh kiti hi mihem hina in. Thisan phe le vo pu kiti in a danger tho vin. Ahivangin Pathen eihetchen behseh kiti hi nop hita. Ahivang aboi tah hi kasei nom chu. Pathen eihetchen behseh jeh a mi akipah lou jong um kit. Mihem in vang eihetchen behseh u kichat um e. Pathen in vang eihetchen behseh kiti hi kichat umlou ding dol ahin ahivangin. Chonsetna kijil ihi jeh uvin Pathen eihetchen behseh thu isei teng le akikichat e. Felix gamvaipopa chungchang thu ahin solchah Paul in Jon pan lou ding, guchat lou ding, dou lungput lou ding tia chonset thu le thutanna thu hi, khonunga thutan thu ahin sei phat chun Felix akichah in, Paul, che tan, jing teng hung kit tan, ati. Ahivangin ajing kiti pa chu, haying, militant haying, haying ti pa chu ahung tapon. Felix chu mi chomkhat in akhel tan, chonset thu le chonphat thu le thutan thu le huhhing thu kisei kiti chu Paul ahung kikoulut kit ding chu ama vaipoh kum in ahithei mong tapoi. Ama chu chance um tapon ahai tan, akhel in midang khat ahung um tan ahi. Ajeh chu ama chu amangthah paipai kiti le kijou ponte, Felix gamvaipopa chu. Chonset thu le thutan thu, Jon thanhoi thu asei phat chun akichah in Paul che tan. Ajeh chu ipi dinga che tan tem. Paul thusei chun ama chu adou jeng lou vang chun, Paul chun Felix gamvaipopa chu adou a, ama gotna imacha sei lou vang chun, ama hina pa chu Pathen thu chun ahetchen behseh jeh chun, alungthim chu tenga kisun toh abah jeh chun, Paul che tan ati, athei ta chu. Hichu Pathen thu hi, ivet na le Hebrew bung 4 chang 12 khun. Pathen thu masanga hi mi jouse sagoh keu in A to Z dam. Kichen chaveh a Pathen thu hin amu chen behseh jeh a chu. Pathen thu hung kisei chun, chonset thu le thutan thu kisei chun, Felix gamvaipopa chu aning kihal in, aum thei pon. Eihon isei jin. Thilha bu, ahilou le kaose kiti ho, athei da ding sei le um thei lou chu. Meitei gam ka um chun, nungah chapang khat hi, namit kaneh nom e ti chu a upa chu. Hijeh a kaloipa toh kache lhon in Bible kachoi lhon in, Bible chun kangam lhon in alu chung chu. Tui jong hi taona kaman peh in kadonsah ahung phan. Ivet na hile, lhagao tahsan lou ti chu Jesu Christa thu kisei phah louna le, khovah um louna hin muthim in na atong e ti kicheh tah in kamun. Meitei gam kiti chu gospel hin asalvah beh lou ti na hin tun jong athim jing nalai e. Gal um da le, eihon jong Pathen thu iha sei diu hin. Hiche gam a chun muthim gam a hi muthim natoh ahah e ti kicheh tah in kamun. Hichun asunga chun lhagao boh in na atong in, a upa a unu mitchang kaneh nom e ti chan geiya asei. Kidang kasah chu. Eiho phat lai jong, eimite jong, tun vang gospel thu a ilut nau khovah ahung tam beh cheh cheh phat hin kaose le lhagao boh mo hin na aha toh jou poi ti kicheh tah in kamun. Kasei nom e. Hon kaose, kaose ti hi igel khel ji. Athupi pen tah kasei nom chu. Lhagao boh, vantil gilou engse ho kona hung doh. Vantil gilou engse ho a kona nang chunga na atong thei ti kicheh tah in kamun. Kho helou, kho phalou, tahsan lou khat, pengthah lou khat koma nop nop a kichem thei ahi ti kamun. Hichea hin kasei nom chu Felix jong chu achonset thu ho chu Paul in ahet vang hilou. Numei tah ajon jong Paul in ahet hilou. Ipi agel jong chu Paul in ahepoi, ahivang Pathen in vang kicheh vung vung a amu jeh chun Pathen thu asei phat chun ama chonset u jong kilang tan athei tan ahi. Hichun theichang phunga natou petna chu kamu ahitai, O Nathanael, O lalcha. Nahung kipatdoh ding kona nalunggel jong A to Z kahetpeh nahi e. Na in uva khu CCTV camera sanga nasa jo kakoi ahi. Eikiti le akipah nadem, ti hi kasei nom e. Proverb bung 5 chang 21 khun, Pathen mit hin mihemte adamlhah ahi, aning akah kicheh tah in full view in amui ati. Pathen in eihetchen veng vung le ikipah na am, ikipah lou tichun kikhol u hite ti kasei nom. Pathen eihetchen kagenthei kavaichat jong, ahilouleh kalungnopna kakipana jong eihetchen veng vung jeh in Pathen kathangvah behseh na, Jesu jingkah pha, Lhagao Theng nang naum le anom e iti theina am, ti pa chu kasei nom. Nahinkho a Lhagao Theng in thu asei lou ahile, nalungthim natahsanna chu, nase le pha hetna chu mo ahitai tin kasei nom. Se le pha hetna, Paul in asei bang un, ase le pha hetna chu thihsah a kidep ahitai, ati khat in chu. Tun kasei nom pen tah chu tile, chonset chonphat thu, thutan thu hung kisei a, nalungthim se le pha hetna pa ahin tiu kha ahile, Pathen Lhagao Theng in na welcome nalai e, Pathen aw naja thei nalai ti chu kasei nom. Mi abang khat vang chonset chonphat thu, thutan thu kisei ding le, mi abang khat hi Lhagao Theng in thu asei jong ja thei lou khoma lungthim se le pha hetna hi thihsah a kidep tabanga aum e. Chuchu mi vangse ahitauve. Solchah Paul in Rom bung 1 na asei khu, anumei ho jeng in jong pasal ho chon bangin, numei le numei kitimat, pasal le pasal kicheng, jon thanhoi tamtah in acheng gam tauve ati. Jachat umtah in Pathen in aphal tai ati chu. Ase le pha hetnau khu thihsah a kidep ahitah jeh a chu, Lhagao Theng in alungsung akiu jong aja thei tapouve. Chuchu mi vangse ahi. Ahivang tu jingkah a nahung kipatdoh ding kona, in muna kon ham, bazar a kon ham, houin nahung jotna pat a Pathen in nahung kipatdoh a kona nahetchen veng vung pa Pathen in nang nakou jing e, kei jong eikou jing e ti kasei nom. Ikipah hinam, Nathanael banga chu. Achaina chun, hiche a hi ana toh ti chu hinkho a hiche ija tauvin a, hinkho a hi atahbeh a tohdoh ti ham, hinkho a chepi kiti pa hi mihem akilhasam in. Thutah ihet pa hi chepi ding iti teng ahah e. Ken toh tabang tah tabang kasei. Nikum a chun eiho area in khut them thil ti chu eima tah a khut, eima tah a ipi tah tah pocha ham, bench ham, table ham sem ding, pelut ding ti asei uvin. Kakigo jing in, manchah kakihol jing in, kasem got teng hah kasa jing. Table khat min asem chu kavet teng abai, kasem got le kati vana gai, hah mong mong. Kamo koi tan kaja sa toh pe. Second hand khat thingtol kakichoh doh e, kamang kit tapon la. Eitah khut sem kit, phone a ivet le abai dan khu, miho sem vet le abai dan khu. Ahivang tohdoh ding ti teng kati mo thu hilou hi. Ai, pam khat, meiti ning khat, bang khat kasem in, kasem te jong hoiya um kiti chu tun akikaveng vung in machang kimang kit thei tapon na. Pastor sangin thing tamtah mu ai pe, hoi mo te thu in. Thil khat hi atoh a itohdoh got teng le, itham hah mong mong chu, ivet le mi sem khu vet le hah bai chu. Tuang football kichep lai hin kichep mo khu vet le, kati ama pan lang he hen lang khum le mo bai chu. Petang, petang, polanga ho chu kithem jo chu na. Ivet na hi, atah, atah chu. Khatvei tou ikichep le kungkal khatvei kichep kiphot, tuchan ga kiphot nalai, lo na. Ball ga kipe deh deh le kitel tan ni kati na. Ipi chu le, itahsa tah, changval tah a pai kasei nom e. Changval tah ball in pe, a field a ilut mong mong teng le, ivet pa ko toh kihi chu. Ilel dan jong kihi in, anop dan kihi in. Lhagao thu a jong Jesun nang hi changval tah nahe mong mong e ti pa hi. Khatna kasei nom in, Pathen in mihem hi ahung konna mun dungjuiya amanchah ding ahipoi. Aman, amanchah nom nom chu amangcha thei in, chuteng le Nazareth a kona thilpha hung kondoh inte ti chu koiman ana gel lou ahi, ti chu asimdoh tan. East Khumun lama kona ipi koi kisepdoh ding ahi, tia ilhang uva mi eitaitom um maithei. East Khumun lam te eisei maithei, ahivangin. Tun vang kagel a kangaito le, East Khumun lam akah la mi toh kihoulim teng in, indoh leu, kachou nai. Keihon, hiche jong kanei u, hiche jong kanei u, kati jin. Tua missionary khat kasot, evangelist kasot kit diu ahi. kachou ni, kati ngam tan. Min aphat khat a chun AIDS kamu nom te, eiti mai thei u hi. Tun vang, mo noise thei tapou ti kasei. Ikiletsah ninguva kasei poi na. Pathen lungsetna, changbal tah Jesu Christa ikikamat nau, ikitimat nau, adet laiseh a chu, Israel te hum ni themcha bou chu, ahivang, amaho sangsang lim toh kisatna koiman ajo lou. America te jong khu masang lai a chu ikhat bou chu. America khu itham ahung kimu tila chu, amasanga chu ichamcham babo ani hiu chu. Ahivanga, Pathen ahin tahsan uva, In God we trust ti dam, Pathen a katahsan uve tia asum uva ahin jih uva. Aban tua hi super power choi choi jeng le na. Pathen toh ipan popo, Pathen toh ikikamat changbal tah Jesu ikihetpi pat pat ahile. Ajeh jeh mai chu. Kei jong changbal a Jesu kahin kihet patna hi 2003 hi kati jing in a. Hiche a kona ka olmo loi. Ka olmo. Min vaisa dan eigel jong kei ahouva kakigel, kakigel jing chu tuchan gei a. Achu, alen pen pa toh kakihet jeh kati nom in. Tua eiho kho sunga jong, lunglen khat toh kivop ta. Na lunglen doh jeng nei. Amin kapan jeh in nommo sai lang. Lunpi koma khu loan chungchang thu nasei nom kisei. Lakh khat imacha lama lakh khat cheng khat bou. Ama sei sei kati pon na eiho khong Pathen in phatthei boh uvin alunglen dom dom te kei ilunglen doh chu. Hijeh chun jeh, amihem pa chu chom koi tin Jesu toh changval a ikihet thei a hiteng le Pathen in na mihina pa le na nu na pa, inu ipa, ikho iveng ave pon e. Amanchah nom nom ti chu ama kom jon nom Nathanael banga hung in lang ven ati pa chu Nathanael jong hahsa thou ve. Nazareth a ipi thilpha soh ding ti chu agel thou hin abang. Gache popo nge tia Philip thusei chu angai jeh chun. Ama jong hiche chun agel khet lampi a Jesu chu agamu in Nazareth Joseph thingthembol chapa maimai ahi tia ahet vang chun. Ahet khel lampi a Nathanael jolhet beipa, Israel kitah, mi kitah pa, ana ti chu. Mi kitah pa hung e ati le. Iti nahet ham tia adoh kit le. Question adoh sana chun agil cheh, agil cheh ati. Tun vang, mihem chapa chunga vantil te akum suh, akum toh namu ding ati peh kit leu chu. Hiche ipi sei nam. Jesu ahung thi tan, Calvary Cross a thi tan, leiset le van akikom tosah tai. Aban, O, nei hilin gila san je, gankong le sapsit thing chu, ati na. Iti gil hitam, gil lai gila lunggil tah kasan thing nei hilin, ati chu. Eiho, ei, la thah bou khun. Gila san je. Hiche Nathanael chun gila san je ahet lou jeh a chu Nazareth a ipi thilpha soh dem ana ti hin ahivangin asung lut jep, asung lut jep le agil cheh, agil cheh. Kasei ji tan, aeroplane khu gal a ive le neocha chu, ga kimat thei chu. Ahivang iche le len cheh, len cheh asunga kitou a, asunga neh thei jong kithum a, kitou a, chang, ipi ham an toh bou kine thei chu. Ei val hum thei kati. Pathen jong igalvet laiseh a kinai thei lou. Nathanael chun Nazareth a ipi thilpha soh dem ati a, agalvet thou. Ache be, ache be le gil cheh, gil cheh, gil cheh, Jesu in aval hum kei chu. Pathen hi kival hum kei sah u te ti hi kiseipeh nom e. Chutile nanu napa, inu ipa in eive ponte. Iche nomna pa, ilunga ama mu nomna pa Zakai banga chu. Ama nu mu nomna pa chu inei phot phot le. Jesu chu kimu pom, kimu phot phot jeng e ti kasei nom e. Hiche pa chu ihinkho hi adop sang. Ani channa in, hung in lang hung ven tia Philip in Nathanael ana tem chu, nang le kei dinga jong Jesu Christa changval hinkho a ihet thei dinguva temna ahi jing nalai e. Tuchan gei hin, hung in lang hung ven ati pa chu Philip che a, Nathanael koma hung in lang hung ven ati chu tuni jong nang le kei ding temna invitation ba, invite ahi nalai. Program a khu kimo che che lou chu, mithi na vang chu le koi nei kong kiche chu, kipana khat na hin. John bung 2 khu sim a le Jesu le seijui ho jong hi golvah bolpa chun aga kou ve. Kipana khat na, kin khat na min eikou khu ivet na hile, kimo che che lou chu. Janei tah le ngailut nei tah in hung kou va, gil tah a ka in kipe a, eitin kiche chu. Tabanga chu tun jong hin Jesu hung in lang hung ven, ti hi nang jong. Pastor hon jong, phone a Pathen thusei hon jong, na tem jing nalai, ei tem jing nalai, ti kasei nom e na. Barton, sa MLA pan Barton kiti in invitation card hi, tuchan gei in, hung in lang hung ven, ti tun jong guarantee kichai hel lai e. Personal tah kati hi na. Eiho houbung S community teng Jesu Christa Christian kahi tauve ti pa chu hilou. Kuki te Christian kahi tauve ti ajao lou ding. Hiche pa chu achom in. Changval tah Jesu toh kihetna ama koma an nekhom ding a eikikou pa chu kisan te ti kisei. Achaina thumna in, Philip in agolpa Nathanael Jesu koma ahin puilut bang chun, midang jong Jesu koma hin puilut theina ding agom kom vel hijingin ti pa hi ikiseipeh nau achaina. Eiho hi Christian hitauve. Tekah khat na hi doctor khat kadampi ahile, mi khat adammo kamu te, ama koma che tung o, ama sa kakitopi dan, ami jen jong kalou lhai mong mong kiti chu. Ahilou le Guwahati, ahilou le Mission, ahilou le Laihom, doctor them khat, ahilou le ipham khat chu. Asa ama kakijen sah chu kakitopi mong mong e. Ami jen jong lunglhai me. Aloupi dan, lousut dan, lunglhai me. Cheu kivetsah poupou, kiti chu. Tabanga chu lhagao hinkho a eihon Christian, Jesu Christa ikisan uva, ikipa nau le, agil dan imu be che, imu be che, van gam le leiset kikomto theina Jesu Christa kalbi a hung um pa chu imu chet uva, inei chet uva ahile mi koma kisei nom teitei. Kisei nom teitei. Agom kom hol in ti chu. Philip in Nathanael koma Jesu chungchang thu asei nom a, agom kom ahol lele chu. Tabanga chun agom kom hol lele jingin ati. Ei mihem te vang chu, tujingkah a Pathen thu kisei hi koima chan nasei son diu katahsan pon. Ahivangin nasei lou ding beh khat. Jesun mihem hinkho ahet chu. Mi khat asut dam teng hiche hi koima chu koma seidoh hite o, atipeh hi chu. Ka ojapu khat in asei chu che. Jesun ipi dinga thil khat abol seh le, mi koma seidoh hih o, ati ji dem. Aman donbutna chun, mi hi seidoh hih o, kiti le asei nom e ti jeh a khu, Jesun chu amanchah ahi ti chu. Tujingkah kisei jong hi, koi pon nagasei diu katahsan pon. Kikham chah khet lou jong nagasei nom diu hin na. Mi sei sei o ti hi, houbung lamkai a pat na, neo nakisei ni vang kisei sei ji chu. Ei jong kihet lou kah chu mi khat nakisei sei ta chu na. Pengthahna thu gasei mala a, eihon pengthahna pa hi sangtah ikoi uva, isei ngam lou, ikhe jeng u. Ikhe uva ta chu, achaina le, thinan mi alap det in chu. Pengthahna thu pa le, Jesu chungchang thu pa hi, sei ding ahi gom kom hol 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 jeng ding, ha ahi chu. Lah lou committee toh le vang chun thu tam ahi chu. Kicheh tah taona in mana ito teng, tukum a keng iti bol diu ham, ahile iti bol diu ham, ti pa sei teng koiman kisei doh lou. Ilungthim chu, lah lou committee a bou chu um um jing ji chu na. Ajeh eiho kisei nau ahipon. Mihem hina a chu lah lou committee tap konga ito thu tam a. Ajat jat kisei topic atam dan chu. Pulpit a ding thei lou pang chun nal in na. Ahivang chu lah ding committee tam thu lah thei, thu sei tau te ti ding. Kikam chu kihui bang kit jeng chu mi. Achun tujingkah a, Philip in agolpa ati. Agolpa Nathanael Jesu chungchang thu agaseipeh a ahin puilut bang chun nang jong kei jong eisol jing e. Na ikom vel ding uva ju kham kham jeng lou a le. Khamthei kichem kichem jeng kha ong chu. Hung o cha ton khom hite nagati kha hinam. Kei jong kaha ti kha pon kalung a hin acheng nan kahet atam pon. Avaicha khat jong chu hung o cha ton khom hite. Jesu chungchang thu na pengthah thu seikhom hite. Nalungmong hinam, Jesun kinaicha a kihetpi ding nadei in na pengthah thu kicheh nam ti isei u nam. Agom kom um thei nam. Eiho vang chu phat seh a, thil khat a kilhai, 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 Mary bang, Martha bang kilhai, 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 kilhai jeng chu. Akei jong nang jong, ahivang chu hilou ding dol ahin. Jesu khopang bula naicha a touva, ating le athupi pen, pengthah thu hi. Number one a koi tin, Jesun natem jing e, iti pa hi gel u te. Tujingkah a